АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم. АллахӀ Дала сийлахь долу Къуръан чохь боху, Адам-пайхамар Дала ша кхоьллинчу хенахь, Адам букъа тӀера дерриге халкъаш Дала охьадаьккхина, дӀахӀоттийна хилла. Вай хӀора, вайн даг ца дагӀахь, вай хӀора цу юкъахь хилла ду вай. Массо а дерриге, Адаман дерриге тӀаьхье, дерриге долуш долу халкъ, массо а адам АллахӀ Дала дӀахӀоттийнера боху. Аса дӀахӀоттийначу хенахь, وأشهدهم على أنفسهم, АллахӀ Дала шайна дуьхьал цаьрга тоьшалла дайтар: ألست بربكم, ша вац шу эла аьлла. Вай массо а вай далийра цигахь: بلى شهدنا, ву, оха тоьшалла до-кх элира. ТӀаккха боху АллахӀ Дала: أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. Иза ду шуна, аша ца алийта кханенчу къематдийнахь, тхуна хууш дацара, тхо гӀофил дара аьлла ца алийтархьама. Тахана вайна и дагадогӀуш дацахь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгал ма-даккхара, иза фитра олу цунах, иза врождённое, иза Дала чудиллина адаманна, вай дуьнен чу долуш долу беранна чудиллина долуш долу, цунах сифат ду цунна иза. Иза, тӀаккха вай дӀакъовла йичахьа, иза вайн Къуръан чохь юх-юха а догӀуш долу и дош, и Рабб боху, АллахӀ Дала оцу меттехь дайтина вай дина долу хаттар адамийн хӀун ду? Вай АллахӀ Дала просто так далош дац и аят оцу Къуръан чохь. АллахӀ Дала вай цхьана хӀуманна тӀекхиош ду оцу меттигехь. ألست بربكم, ша вац шу эла аьлла долуш долу оцу хаттарехь, Рабб боху хӀун ду теша аьлчахь. Вайна Къуръан чохь а, вай доӀанашкахь вай дуккха а хеза иза, Раббана олуш, رب السماوات والأرض, رب العرش олуш, ربكم олуш, Рабб боху хӀун ду иза? Иза цхьана хӀуманна дола деш волу цунна эла ву иза. Цхьана хӀуманна дола деш волу эла ву иза, тахана АллахӀ Дала вайга хаттар деш, ша вац шу эла аьлчахьа, оцу хӀуманна цунна маьӀна хӀун ду? Вай дерриге, вай дахар а, вай хан а, вай могушалла а, вай дегӀ а, вай мел долуш долу бахам а, вай массо а хӀума а, вай дахар а, дерриге а оцу АллахӀе хилар. И ду оцу меттехь долуш долу цунна жоп. Оцу меттехьа иза дерриге а, хьан могушалла, хьан массо а хӀума оцу АллахӀе ду алар бохуш болу кхетам а иза, валлахӀи, хӀокху дахарехьа, иза буххашах цхьа бух ма бу иза, и саг цунах кхетар бохуш дерг хӀун ду, цунах кхетар хаза дуьззина цунна мел хуьлий а, цунна иза якъин бохуш долу, иза хӀума цуьнгахь мел хуьлий а, цунна дахар, цунна лелар, цунна сатийсамаш, дуккха хӀума оцу хӀуманах кхетаме хьаьжжина хийцалуш ма бу. Цунна дерриге цо дахар а хийцалуш ма ду. Нагахь санна сага и хӀума цо дицдина, и АллахӀ шен эла ву-кх аьлла, вай хӀораммо а, вай и дицдина, саго ша цхьаъ ву-кх аьлла, нагахь санна цунна цхьа ойла еачахьа, оцу тӀера дӀадолало хьуна боху. ХӀун долало? Оцу молхано суна дарба до бохуш долу хӀума а цу тӀера долало хьуна боху. Оцу тӀера дӀадолало хьуна, оцу начальнико суна рицкъ ло бохуш долу хӀума а оцу тӀера дӀадолало хьуна боху. Оцу тӀера дӀадолало хьуна, и керта лекха хӀоьттина йолуш, оцу керто со ларво бохуш долу оцу тӀера дӀадолало хьуна боху. Оцу кеппара шен кхочуш долу вон а, дика а, хьуьйла цхьа бахьанаш нисдина хӀума ду и бохуш дерг а, и дерриге оцу тӀера долало хьуна боху. Оцу меттехь болуш болу кхетам а, иза чӀогӀа коьрта болуш болу кхетам бу иза, вай и цхьа, вай цунах кхетийна хьовсчахьана, Дала мукъ лахь, хӀокху хьехамех цунах дерг вай даста хьовсур ду. Массо а хӀуманна АллахӀ Дела эла ву бохуш хилчахьа, хьан дахар, хьан массо а, хьан мел лелош долу бахьанаш, оцу бахьанашийн чаккхе юй, оцу бахьанашийн результат, иза АллахӀе дахьа. Хьо бахьанийн эла, хьо бахьанийн да бен вац, хьо бахьанаш лелар бен хьуна тӀехь дац. Оцунна масал дика хьадоссуш цхьа, оцу Юнус-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дахарах лаьцна цхьа меттиг бу. Оцу Юнус-пайхамар АллахӀ Дала шен къоманна ваийтина хилла иза. ВаллахӀи, цхьа чӀогӀа коьрта тидаме эца дезаш ду шуна хьо меттехь долуш долу, хьо меттехь цунна дийцар. Шен къоманна ваийтина хилла иза, оцу Дала пайхамар вина ваийтина иза. Оцу къомо Ӏосалийна цунна, оцу къомо къобал ца вина иза. Оцу къомо халахетарш деш хилла цунна, юх-юха цу нахе кхойкхуш хилла цо, нислуш ца хилла уьш, Делах кхоьруш ца хилла уьш. Юх-юха цара хьийзийна цара иза. Цхьа хан-зама дӀаяьлла иза Юнус, оьгӀазвахана иза, холчу хӀоьттина, царна дог диллина цо, АллахӀ Дала бен сацам боцуш, Делан омар доцушехь, ша царах дог диллина, царна оьгӀазвахана, цо и къам, Дала шуна Ӏазап дийр ду шуна аьлла, уьш Ӏад а битина, иза дӀавахара иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «إذ نادى وهو مكظوم». Цо кхайкхира хьуна боху, ша дӀавоьдучу хенахь, Къурдаш беш халахетаран, къурдаш беш, шен оьгӀазалла шен чу а къуьйлуш, оцу нахана доӀа дира цо АллахӀ Деле царна бекхам боьхуш. Цо и доӀанаш деш дӀавахара боху цига бах. И дӀавахча и адам, цуьнан и къам кхеттина уьш, дохко а бойла уьш, Дала ваийтина пайхамар юхатуьйхи вай аьлла, оцу меттехь кхетам беана-кх цаьрга. Цул хьалха а хилла хир ду церан кхетам, амма шайн хьовсаллин, шайн цхьа, цо бохург тӀелоцуш ца хилла цара, амма и дӀавахча, оцу Делан Ӏазап шайна да, хӀинца догӀур ду-кх шайна аьлла, оцу меттехь кхерабелла уьш. Кхерабелла, Далла хьастадала деза вай, хӀун дан деза ца хууш, цара хӀун до? Бахьанаш леладо цара Далла хьастабала. И Ӏаьржа хӀумаш юьйхира боху цара иза, АллахӀ Деле доьхур ду вай аьлла. Ӏаьржа хӀумаш юьйхина, тӀаккха шайн оцу даьхнех, церан кӀорнеш эр ду-кх вай иза. Ӏахар хийла иза, буьхьиг хийла, эса хийла иза, шайн нанойх дӀакъастийна боху цара. И хӀуманаш дӀа а къастийна, иза сенна къастийна цара, уьш вовшах Ӏоьхуш, оцу дийнахь дара хьуна боху церан, иза и Ӏори, и хӀуманаш Ӏоьхуш, церан наной Ӏоьхуш, хӀорш боьлхуш АллахӀ Деле кхойкхуш, шайна гечдар доьхуш АллахӀ Деле, оцу кепара тоба дира цара. Цара тоба дича АллахӀ Дала церан тоба къобалдира. Амма Юнусана ца хаьа и долуш долу хӀума, Ӏалайхиссалам. Юнус дӀавахара цигара. Юнус дӀа а вахана, Юнусо хӀун до? Цхьа тӀе нисделла, цхьа хӀурдкеман тӀе хьалаволу иза, цу хӀурдан дехьавер ву ша олий, оцу хӀурдкеман тӀе хьалаваьлла, оцу бердан гена а даьлла, оцу хӀордан юкъе иза аренга даьллачу хенахь, тӀе буьйса хилла иза, оцу буьйсанна инзаре мох баьлла, иза дерриге хьерадаьлла, и хӀорда кегадала долало. Аса кегадала доладелча, хӀинца тӀаккха хӀара хӀурдкема чу доьду-кх аьлла, оцу меттехь церан сурт дан вай хӀотталур дац, оцу меттехь кхерабелла, бӀаьрзбелла, шаьш хӀун дан деза ца хууш бохкуша, хьоькхуш мох бу, тӀеяхкина морхаша бода бу, даккхий дӀасахьийзаш, и дерриге а аса, и тулгӀенаш ю, хӀинца тӀаккха аса хӀурдкема тӀе далкхаьчна, шаьш массо а лекха бохуш хенахь, оцу меттехь цара цхьа сацам бо. И хӀун сацам бу хьуна аьлчахьа, цара хӀокху чуьра вай цхьаъ кхаж тесна, ара кхосса веза олий, сацам бо-кх цара. Цара и сацам бичахьа, цара кхаж тосу, кхаж Юнусан болу. Юнусан даьлчахьа, нахана вевзаш ма ву иза, дика стаг хиллий хууш ма ду и нахана. Нахана дукха везаш стаг ма ву Юнус, нахана вевзаш ма хилла иза. Цара хӀун олу, Юнусо ца аьлла, юхатасийтийша иза аьлла. Цу наха шаьш олу-кх иза, хӀара юхатаса беза олий, юхатосу цара. Ойла елаш оцу хӀуманна. Юнусан тесна болу, баьлла болу кхаж юха а тосу цара. Юха а тесча, юха а Юнусан болу. Ойла еш, тамашийна хӀума ду иза. Оцу нахана юкъахь юха а и кхаж оцу Юнусан даьлла. Юнус оцу меттехь кхетта, оцу кхета а кхетий, Юнус, вай и сурт хӀоттийча, и кӀорггера Ӏаьржа бодане йолуш йолу буьйса ша кхераме ю иза. Хьоькхуш мох бу, тулгӀенаш хьерадаьлла хӀорда бу, оцу хӀордан чуьра оцу хьо вахана аракхоссавалар, хьо валаре эккхар ду иза. Оцу оццул долуш долу, оцу инзаре кхераме долуш долу суьртехь Юнус кхета а кхетий, оцу аракхоссавелла оцу хӀордан чуьра. Оцу аракхоссавелла, оцу тулгӀенаш чу ваьжна волуш волу, оцу кхераман юкъахьа, оцу цхьана боккхачу чӀера вахьа а воккхий, кхин тӀехула тӀе, оцу инзаре суьрта тӀехьара вахьа а воккхий, дӀакховду. Оцу хьан дӀакхаьллича, АллахӀ Дала шен омранца баийтина чӀара хилла иза, иза хӀаллак ма велахь аьлла, амма хьайн кийра валле аьлла, Дала оцу кийране юкъа дитина, Дала оцу кийрахь гатвина хилла иза. Оцу чӀара оцу буха охьа а боьдий, оцу охьа бахана вай ойла йичахьа, хьовсаш, цхьа хӀуманна цхьа кхерам хилча, делла хьо хӀуманна, хьо кхерамах хьалха муха валар вара те аьлла, цхьа ойланаш йийр яра вай. Вай дуьйцуш долу мох болуш инзаре Ӏаьржа, вайна цхьа хӀума гуш доцуш, ерг мархаш еана йолуш йолу буьйса ю иза, шолгӀаниг хьерадаьлла долуш долу хӀорда бу, кхоалгӀаниг оцу хӀордан чохь хилар совнаха, хӀора а ду ша валар кхерам болуш долу, хӀора а сурт а ша-шех лаьттачи а бахьана ду иза, амма хӀара а кхин оцу бахьана, оцу хӀордан бухахь ву хӀара, Ӏуьллу кӀоргехьа, оцу чӀеран кийрахь ву хӀара. ХӀун бахьана лело деза цо? Цхьа а тайпара, хӀокху лаьттахь мел долу халкъ цунна гӀоьнчий хилча а цаьрга хьалаваккхалур волуш хӀума а дац иза. Цхьа а агӀо цунна леладан, оцу чӀеран кийрахьа, гӀарт аьлла юкъа Ӏойдан, цхьа а леладан бахьана дац цо дисина. Оцу меттехь ша оцу хьолехь волуш, хӀун до цо тӀаккха? Цо оцу меттехь шен хьолах кхета-кх иза. Оцу шен гӀалатах кхета цо, цо АллахӀ Деле кхойкху: «لا إله إلا أنت». Цхьа а вац тхо воцург, «سبحانك», лекха сийлахь цӀена ву хьо, олий. «إني كنت من الظالمين». Баккъала со сайна зулам динчарех хилла-кх со. Со сайна зулам дина-кх ас, олий, АллахӀ Деле юха-юха, юха-юха кхойкху цо иза. АллахӀ Дала цуьнан тоба къобалдой, АллахӀ Дала хьалха воккху иза. АллахӀ Дала хьалха воккху иза, амма оцу хьоле и кхачар, АллахӀ Далла дукха везаш волу Делан лай ма ву иза. Оцу холчу хьоле, оцу кхераме и кхачар, хӀун бахьана бахьана дара те аьлла вай хаттар дан деза. АллахӀ Дала и хьалха ваьккхина, сен ваьккхина боху АллахӀ Дала: «فلولا أنه كان من المسبحين». И ца хиллехьара, АллахӀ хесточарех ца хиллехьара, «للبث في بطنه إلى يوم يبعثون». Вуьсур ма вара хьуна оцу кийрахь къематде даллалц, вуьсур ма вара хьуна боху АллахӀ Дала. Боху АллахӀ Дала кхечу аятехьа, оцу и хьалаваьккхинчу хенахь, оцу гаттонах, оцу тӀехӀоьттина хала киртигах чекхвели иза, амма чекхваьлча, «تداركه نعمة من ربه». АллахӀ Дала, Делан ниӀмат кхечира хьуна цуьнга. Хьалха хиллачул АллахӀ Дала кхетам бина, АллахӀ Дала кхин а даржехь лакхаваьккхира хьуна боху. Оцу халонах чекхвелира иза, оцу халонах чекхваьлла, амма АллахӀ Дала кхин а кхетамехь, АллахӀ Дала кхин а даржехь лакхаваьккхира хьуна боху. Амма иза дерриге а, и Далла хьестош, АллахӀ дика стагана адамаш хилла дела, АллахӀ Дала диканна тӀе буьйцуш болу неӀ нисбина цунна, тобина цунна, цунна кхаьчнарг Делан ниӀмат дара иза. Цунна кхаьчнарг вай ойланца, вай хало кхаьчначу, вай цу хӀуманах ца кхетахь а, амма АллахӀ Дала деш долу хийлаза вайна вай ца кхеташ долу хӀуманаш, вайн Дала деш долу ниӀматаш ду уьш. Вай оцу меттехь АллахӀ Дала Ӏамош вара иза. Стенна Ӏамош вара и АллахӀ Дала? Бахьанаш лело бахьана дан а дац. Бахьанаш леладар вайна тӀехь ду, амма чаккхе, амма оцу хӀуманна чаккхе АллахӀе тӀехь ду. Массо а хӀума АллахӀе тӀехь хилар, АллахӀ Дала и буьззина кхетам ша вовзар, оцуьнга кхиабеш вара. АллахӀ Дала хӀара вай хӀусам ма яц вай. АллахӀ Дала хьо дуьнен тӀе даьхна вай, хӀунда даьхна вай? Шена Ӏибадат дайтархьама боху АллахӀ Дала. Оцу Ӏибадатах ду хьуна и АллахӀ вовзар. Оцу Ӏибадат ахь дан ма деза дийр дац хьуна и хьуна АллахӀ вовзаш ца хилча. Оцу Ӏибадат ахь цӀена дийр дац хьуна, хьуна АллахӀ вовзаш ца хилча. АллахӀ Дала хьо дахарехула вайна, вай дахаре даьхна, хьо дахарехула чекхдохуш, вайна ша вовзуьйтуш ду-кх вайна. Ахь цхьа Ӏилма Ӏамадо, школа цхьайтта шарахь чекхйолу хьан, институт йолу хьан, хӀинца 15 шарахь, 7 шарахь, 10 шарахь, хӀанз 20 шарахь деша а дешна, хьуна карадо хьуна, хьуна хууш дерг цхьа жимма бен хӀума а доций кхета хьо. Амма АллахӀ Дала хӀун боху, хьо дерриге адаман делла долуш долу, хьалха дӀабахана тӀаьхьа тӀебогӀучарна мел долу Ӏилма а дерриге хьаэцчи, шуна делла долу Ӏилма цхьа жимма хӀума бен яц боху АллахӀ Дала. Вай лийча тӀаккха АллахӀ Дала мел хӀора охьадолуш долу листоках дерг АллахӀ Дела хууш, дӀа мел ваханарг, тӀе мел догӀург дерг АллахӀ Дела хууш, оцу массо а хӀуманна Ӏилма долуш, вай оцу меттехь, я АллахӀ Дела, ма доккха хӀума ду аьлла, вай ойла еш долу хӀума ду иза. Вай, масалан, хӀусам юху, оцу хӀусам юхучу хенахь вайна хаьа, цигахь мел дукха хӀумаш, электрика, хаза, хӀу оцу Ӏилма ду цигахь дезаш, канализаци Ӏилма ду цигахь дезаш, водопроводан Ӏилма ду цигахь дезаш, тхойнашийн Ӏилма ду цигахь дезаш, мел хала ду иза, мел дукха шерашкахь къахьоьгу вай и хӀусам хьалаяккха гӀерташ, вай мел дукха къахьоьгу оцу хӀуманна тӀехь, мел дукха нах, мел дукха специалист юкъабало беза вай оцу хӀуманна. Ойла доху вайга, тахана АллахӀ Дала хӀара дерриге Ӏаламаш дӀахӀоттийна волу, ма лекха сийлахь, ма ницкъ болуш ву АллахӀ Дела аьлла, вай оцу меттехь ойла еш ду. Оцу меттехь вай дуккха а вай дахарехь, тахана, масалан, вай хьалаьцчахь, хьуна кегий бераш, ахь цхьа хӀума тӀаьхьара дӀаяккха аьлча, хӀуманна ледарло йо цара. Юха-юха йо, ахь ца Ӏаш олу вай, хьан дӀа ма ца яьккхина ахь, дов диахь, къинтӀера валахь олу цара хьоьга. ШолгӀа а до, юха а нисдели, юха а дов диахь, къинтӀера валахь олу. КхузолгӀа а и дичахь, цара хьоьга къинтӀера валахь аьлча, шен собар де. Ара ахьара хьоьгара ледарло йолуш къинтӀера валар бохуш, эцунах иштта чекхдер дац олу ахь. Оцу меттехь хьо ойла еш хир ву сан. Хьо ойла еш ахьа, ванах, ас массо а олу АллахӀе, я АллахӀ, гечдехьа суна. Я АллахӀ Дела, сайгара мел юьйцу соьга. Хьажалахь, вай вешан мел собар а, АллахӀ, вай хийла, вай цхьа дош хӀума, вай цхьа стаг лар ца дичахьа, вай оцу стага Далла дош лардеш вац и, саг вац и аьлла, вай мел кийча ду вай, оцу АллахӀе собар хьовсийша, шена нах вуьйш болушехь, оцу шена хийла, шен дозанаш, шен дош болушехь, вай милаш ду, АллахӀ мила ву, оцу лайно дохко а ваьлла, гечдар дехча, царна гечдеш. Вай хийлаза мел вай дош, вай хӀара ас кхин дийр ма дац аьлла, мел дохийна вай, мел дешнаш дохийна вай, вай ойла йича, вай оцу массо а хӀуманца вай АллахӀ вовзар хьох дахарехула, хьуний вовзачий бен ахь цу дан ма деза Ӏибадат дийр дац. Ахь и ойла а еш хьуний вовзачий бен ахь Ӏибадат цӀена а дийр дац. Рияъ бохуш долу хӀума, и показуха олу цунах, меттаргаш йолуш долу хӀума, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь чӀогӀа билгал ма даьхьна иза. Цхьана хьадисехь аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дийци шуьга, дажаллал чӀогӀа ша шух кхоьруш долу хӀума, шуьгахьа кхоьруш долу хӀума. ХӀун ду, я РасулаллахӀ, ала аьлча, аьлла: «Аш-ширкул хафий». И къайлаха долуш долу иза, оцу Делаца накъост вар ду шуна иза, и рияъ ду и цигахь дуьйцуш дерг. «Якъуму р-раджулу фа юсалли». ДӀахӀутту хьуна стаг ламаз дан. Цо ламаз до хьуна, Амма цо шен ламаз хаза до хьуна, хьоьга ша кхечарна гуш хилчахь. Цо хаза до хьуна боху, оцунах кхоьруш ша шуна дажжаллал чӀогӀа бохуш, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь билгалдаьккхина ма ду иза. Кхечу хьадисехь боху оцу хьокъехь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا أيها الناس, хӀай нах боху, اتقوا هذا الشرك, оцу ширках, оцу Делан накъост варах ларлойша боху, فإنه أخفى من دبيب النمل, оцу зингат къаьсташ ма дац иза». А зингат муха хьуна ца къаьста оцу лаьттахь доьдуш долу, оцу кеппара къайле хьуна хийла ца хаьаш ма ду иза боху иза. Амма Ӏеламнаха оцунна дарба хӀун ду боху, вай хьо метте хьахийна долуш долу иза АллахӀ вовзар бохуш долу хӀума оцу дерриге а, вайн оцу метте чекхдолу хӀун ду, хьуна иза, ахь ойла йичахь, хьовсийша, ахь Делан дуьхьа цхьа хӀума до, АллахӀ Дала хьуна ял ло. Хьо Делан дуьхьа цхьа хӀума Ӏад дуьту, АллахӀ Дала хьуна цу кхин а гӀоле дина ло. Хьо Дела реза ван хьожуш хийла нах оьгӀазбуьйш балахь, АллахӀ Дала и нах а хьуна реза бо. Массо а хӀума карахь дерг мила ву? АллахӀ ву. «ألست بربكم», ша вац шу Эла, АллахӀ Дала вай тоьшалла ма дайтара. «بلى» аьлла, «да ма» аьлла, вай тоьшалла ма дина оцу тӀехь. Аса Эла и хилчахь, вай массеран дегнаш, хьуна гонахьа мел долуш болу, хьан сатуьйсуш хьоьга, хьан дегнаш хьоьга дерзар дац те бохуш болу, оцу нехан дегнаш массо а хӀума шен карахь дерг АллахӀ ма ву. Иза хьан кхетам хиларца дарба ду хьуна боху, вай дуьйцуш долу рияъ дуй, оцу меттарг бохуш долу хӀуманах, оцу АллахӀ Делан дуьхьа ца еш, кхидолу хӀума ахь эдар хьайн деш йолу Ӏамалца, оцу хӀуманах дӀацӀанваларан дарба ду хьуна боху, и АллахӀ Дела вовзар, и массо а хӀуман Эла вуй хьуна хаар. Тахана вай хьахийна волуш волу оцу Юнусан дахарехь цунна нисделларг, тахана иза АллахӀ Дала сен далош ду Къуръан чохь аьлла, вай хаттар дан деза. АллахӀ Дала далош ду и Къуръан чохь, вайга тахана масал эцийта, вай дахарехь хӀума нислочу хенахь, вайна дӀахӀоттийна шаблон ю иза. Хьайна цхьа хӀума, хьайна цхьа хало, киртиг хьайна тӀехӀоттичахь, хьуна лело бахьанаш хийла ца дуьсуш хьо меттиг беачахь, ахь ян еза ойла хӀун ю? Ахь хьайний АллахӀний ю ахь луьӀу меттиг, делахь нийса ю те сан аьлла, ахь иза меттиг хьоьга. Делахь ас сайн бахьанаш, бахьана суна леладар Дала тӀедиллина, амма АллахӀ Дала хьайн бахьанашах саготта ма хилалахь боху. Хьо гӀайгӀане ма хилалахь боху, тӀех сов бо оцу бахьанашна бахьана леладе боху вай. Бахьанашийн дай вай ду, амма оцу хӀуманна чаккхе АллахӀигахь ю иза. Тахана ахь ойла до хьайна иза, АллахӀ Дала, делахь, ас лелош долу даьхни хуьлий, я сан беш болу болх хуьлий иза, ас ванах сайн рицкъ цунна дукха тоьжна йий теша? Аса и бахьанаш бен ма дац уьш, тахана сан Делаца луьӀу меттигний кхачам болуш нийса йий теша, иза АллахӀ массо а хӀуманна Эла ву аьлла болуш болу кхетам, сайн кхачам болуш, сайн дахарехь дӀахӀоттийна буй те аса? Я, масалан, зудабер хуьлу иза, шен маре, шен цхьа дахар, шен цхьа ирс дӀанисдар хилча, оцу шен хаза хилар тӀаьхьа цо еш волу, цо лелош долу бахьанаша, оцу меттехь цо ойла яр дохуша, масалан, цхьа хало шена тӀе хӀума хоьттучохь, делахь, хӀокху бахьанаша со тӀетийжар нийса дуй теша, хӀара бахьанаш бен ма дац аьлла, цо шен Делаца муьлхха хӀуманна тӀехь вайна шаблон ю иза. Оцу Юнус-пайхамарна нисделла долу хӀума АллахӀ Дала вайна сен далош ду иза Къуръан чохь, вайга цунах масал эцийта. АллахӀ Дала оцу Къуръан деша а доьшуш, цунах ла а дугӀуш, оцу вайга хьадуьйцучух масал а оьцуш, вай дахарехь дӀа а хӀоттош, Дала Ша реза волчух, Шена дукха дезачарех дойла вай АллахӀ Дала. АллахӀ Дала Шена герга дуьгийла вай, Шена Ӏибадат даргахь АллахӀ Дала нисдойла вай, АллахӀ Дала Ша реза волчу тӀехь нисдойла вай, АллахӀ Дала Ша реза воцуш долу хӀуманах Дала гена дохийла вай. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم، إن الله غفور رحيم، فادعوا الله موقنين بالإجابة.